Chain, up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Dito, tumili ka dito. Gago. Ba't maingay yung... Ba't garalgal yung mic mo, boy? Oo, ewan ko kanino mic yun. Okay, dad. Ready, chain, up. Ready, 1, up. Okay na, nakasave ka na. Pakila. CD. CD. Tara, pakil, boy. Backpoint, gok. Backpoint, gok. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. May agad, be. Sige, takbo na muna. Takbo na muna ulit. Sige lang, makro lang. Wala. Nasa labas pa mga kalaban natin, pre. Dito lang. Pumasok. Nabihi ka? Ay, hirap tayo dyan. Tara. Tara, Trito, tara, balik. Tara, ready. Wala. Angat ulit, boy. Angat ulit. Wait nga, nawala yung ano ko. Discord ko sa kabila. Ito lang, pre. Dito lang. Wala pa, tinitignan ko pa sa labas, bis. Makakaro. Gago, lang nagko-command yata sa kanila. Makakaro lang, boy. Tara, par tayo, pre. Gago, may ingay, bis. May grounded na mic. Makakaro. Gagi kay dad, mic mo, dad. Tara, tulak tayo portal ha. 3, tara, tulak. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain up. Wala. Wait lang. Dito na ako. Sige. Wait lang, trade. Napaka-acure yan si ano. Asad. Pasa mo sa akin, TL. Just drop mo na lang. Wala pala autopods. Pakara. Kiara, already Kiara nabili ko. Pakar. Pakar. 3, 2, tara, pasok, par. Tara, takbo na. Angat kanan. Ito, ready, chain. Up. Tras na, angat na. Gago, nabihi pa ako nun. Nabihi sa akin. O, tara, ikot tayo, boy. Pile tayo. Makro. Ikot tayo, pre. Makro. Utang, ina mo, lumipat. Tara, 3, ito, tara, baba. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Tras. Balik. Makro ko, and ready, combo. Wala. Tara, baba, ready, 1. Up. Ayan, ready. Wag. Wag na. Buo na sila dyan, boy. Dito lang. Tara, pamit tayo, pre, ha. 3, 2, tara, pamit tayo. Makro. Dito base. Residential yan. So, pre, ay, sayang. Kala ko siya lang mag-isa, boy. Tara, pamit tayo, portal, ha. Tara, baba, ready, 1. Up. Atras, after 1, ha. Pamit portal, ready, combo. Up. Ready, chain. Makro, angat na. Babalik yan. Ayun, oh, ready, chain. Wag na. Ayun, oh, chain, up. Makro, tara, baba. Kaliwa. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up, atras. Balik taas, boy. Balik taas. Yan sa kanila yun, boy. Mamamatay pa tayo dyan. Makro, pile tayo, pre. Pile na. Ayun na, boy. Okay, pile lang. Sundutin lang natin. Wait lang, ha. Dito lang muna, boy, ha. Dito lang. Dito lang, ha. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Tara, 3,
2, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up, tunnel side boy, lubog nyo. IC boy, IC isa pa. Labas muna tayo boy, ready, combo. Up. Labas tayo, labas muna tayo, labas muna tayo, labas muna tayo. Pakara. Pwede na ako. Sabay ka na dad. Apak mid. Apak mid. Dali, 3, 2, 1, Ano tapos. patay ba? Sige, Patay ka. bakit lang. 8. Backmate lang ako. Sige lang. Ano ko naman? Tara, takbo tayo, pre. Takbo tayo. Kanan ka. Ito. So tayo, boy. Macro. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy, after chain, isa pa. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, isa pa. Ready, combo. Up. Wala na pala. Labas na kayo. Wala akong gold pala. Peng CD na lang. Bilang mo ko CD, tol. Sige, Ikaw na tas naman, pasakihan. pasa ko PL sa kanya. Ikaw na naman bumili. Wala akong gold dito. Drop loot na lang. Thank you. Okay na. Go. Pakara. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok ka. Alam, konti lang yan. Sige. Ayun, Baka dog. bumalik. Kalma lang, tara. Mag-repeat kaya kayo, tsaka MH. Oo. Wala pa yung FS boy. Ready, 1 up. Yung AO. Ready, take. Up. Macro. Banti tayo. Angat kaliwa boy. Pamid na yun eh. Pasok na. Hindi. Wait lang. Dito lang. Ito lang muna. Ito, chain. Up. Ready, combo. Up. Wag. Wala nag-SP. Wag na. Waliw. Yaman siya. Dito lang. Tara. 3 ito na baba. Baba. Paportal. Ready, 1 up. Ready, combo. Abante, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy ha. IC isa pa. Ready, 1. Up. Balik na. Pag-RG niya dyan. Gago na pa ako nun. Ito lang boy. Binaypas mo Papress yung gago ka eh. Doon ako nakatutok. Press. Gago. Nakulibad yun boy. Binaypas mo tanga. Kita. Nakulibad ng guardian ko yun. Makakara. Ba't naman? Tara pa portal tayo. 3 ito. Tara pa portal boy. Tulak. Una walang BA boy. Tara, ready. Oh. 1. Up. Ready. Chain. Up. Balik na gago. Maipit tayo pa chaos boy. Baka papunta na dito. Makro. Angat na ulit boy. Angat na ulit. Sige, nasa L pa isa. Okay, dito lang tayo boy. Tara, pamid nga tayo. Hanapin natin yung Baradot. Yung nakikita eh. Ito. Dito. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. Isa pa. Ready, combo. Up. Pwede ako reso Wait lang. Ito. Okay pala. Okay na ba? Okay, command mo Maki dyan sa baba. Yan ha. Okay na. Tara. Tara, file tayo pre. File tayo. Makro. Okay, nakaapak pa lang ha. Wait lang. Tara. 7. LS na kayo. 3, 2, tara baba. Baba, portal boy ha. Baba, portal. Tara, baba, portal. Ready. 1. Up. Atras after 1. Atras. Ready, combo. Makro lang. Wag. Pangatin nyo dito boy. Pangatin nyo dito. Tangan nando pala kayo. Compress boy. Miss tayo ha. Compress muna. Miss tayo pre. Papamid tayo. Dali, papamid tayo macro. Macro lang boy ha. Dito lang ha. Dito lang. Tara, LS na boy ha. Diretso portal ha. 3, 2, tara baba. Baba na. Pa-portal. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Macro. Combo. Okay, slow ko lang to. Ready, combo. Up. Dito macro boy. Macro. Bante na. Dito tayo pa MS boy. Balik. Nako MS best. Nako MS. Likod, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Labas na dad. Macro. Labas na tayo. Hindi ko nakikita yun. Doon na pala yun. Sa ilgaling yun ah. Elvis. Apakel. 3, 2, 1, tara pasok El.
Okay, MH space. MH. Nabati tayo, pre. Ay, CD ka pa? Sige lang, abante lang. Gapang. Sige, bap lang. Ayan, nasa harap lang. Oh, ready. 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ubos na, linis ha. Macro na. Huwag nyo na abulin. Macro na, maipit tayo, boy. Macro. Gapang lang, boy. Gapang lang. Oh, sa harap sa likod. Ready, 1, up. Tanga ka ba? Ready, chain. Up. Icy boy. Tara, dive. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, Icy boy. After chain, isa pa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Autobay nga kayo, Odessa. Macro. Gapang. Gapang na dito, boy. Abulin ko yung Virador pa, bis. Elista kayo, boy. Elista kayo. Tara, Macro. Angat. Macro, boy. Pamit. Pamit na. Ba nila ang gagawin ng likuran nila. Tara, Macro lang. Par tayo, pre. Par tayo. Ito sa kabila lang. Ready, 1. Up. Tara, Maki. Macro. Wag na. Nasa R, pre. Elis na kayo dito, pre. Elis na kayo. Dali. Nasa R, boy. Tara, tara, par. Dali. Tangin na. Habol din ng Reapers, eh. Macro. Baba na. Pedes lang, ha. Silip lang, pedes. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Tong. Ina mo. Nabot kayo, pre. Sorry. Pre, natras ko muna. Apakil. Lumabas pala yung mga gago. Okay, apak lang. Apakil. 3, 2, 1. Tara, pasok. Okay, any space. Tara, takbo. Kaliwa. Ay, kanan. Taas kanan lang. Okay, taas kanan lang. Nasa, ano pa yung dalawang SD. Dito lang, taas kanan lang. Okay, Bobs Dilat, base, S repeat. Wait lang, ha. Pang mapak ng El Nimrod. Macro. Galaw. Macro, par tayo, pre. Par tayo. Balik. El. Balik, El, pre. Kung ina mo tupak, huwag mabulin dyan. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Icy boy, ha. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Icy boy, isa pa, ready. Wala na. Naubos pa, boy. Nabasag pa. Sorry, akin. Di ako tumalon. Yeah, okay lang yan. Napakar. Up, MH mo, best. Apakar, 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, LS, best. LS. Babs. Okay, Babs kayo dito. DOD lang tayo, Macro ka, dikit, ha. Macro, tara, galaw. Galaw, kaliwa sa taas, boy. Kaliwa sa taas. Ayun, ready, 1. Up. Okay, Macro, bante, pamid na. Tagus na, boy. Tagus na. Ito, tulala ko, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Icy boy, ha. Isa pa, after chain. Ready, 1. Up. Ready, combo. Ito, slow ko lang to. Lang yan. Dito lang. Kalma lang, boy. Kalma lang. Dito lang, Macro, file tayo, pre. Balik. Ay, wait. Dito lang, boy. Ina, palipat-lipat yung mga burat, eh. Dito lang. Tara, pa-L tayo, boy. Pa-L. Dali, papak sa L. Yun, Macro. Dito lang, ha. Dito lang, boy, ha. Hanapin ko lang isa. Hindi ko nakikita yung Virador, eh. Dito lang, pre. Dito lang. Dito lang muna, pre. Wala na, pero doon. Kami din pa masok. Wait lang. Silip tayo, L, ha. Tara, trito. Silip tayo, boy. Okay. Atras pag marami, boy, ha. Huwag lang kayo. Atras. Sige. Laban. Okay. Baba tayo, pre. Baba tayo, pre. Baba tayo. Macro. Okay, tingin lang sa macro ko, pre, ha. Tingin lang. Dito lang sa baba, pre, ha. Sa baba lang. Okay, dito lang, pre. Wait lang, ha. Nasa labas yung dalawa, pre. Wait lang, boy. Okay, dito lang. Nandiyan kayo sa taas, bes.
Diyan yung kayo sa taas. Galaw-galaw lang kayo, pre, ha. Gilang, lalayo ko lang yung ano, classing nila. Okay, dito lang. Wait lang. Nimrod nandyan, boy. Tara, 3. Angatin natin. Tara, 3 ito. Tara, angat. Kaya naman tong Nimrod, eh. Angat. Ito, ready, combo. Up. Ready. 1. Atras na. Patayin deck. Atras na, boy. Abuli kayo dyan. Angat sa kaliwa, boy, ha. Angat sa kaliwa, pre. Angat sa kaliwa. Okay. Okay, nabot ka, dad. Inabot ako. Oo, inabot ako. Okay lang. Napatay natin yung FPS. Okay lang yun. Tumalun ka sa... Ngayon sila. Macro, babalik tayo R, pre. Babalik tayo R. Dito lang, ha. Portal. Wait lang. Wala. Lumabas. Papail tayo, boy. Tara, macro, boy. Macro. Tingin macro ko, pre. Macro. Okay, macro. Okay, tingin kayo macro, boy. Tingin macro. Ito, sa likod daw. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Macro lang, boy. Sige, spag. Isa pa. Ready, combo. Ay, wutang. Ina mo, sorry. Nandiyan na pala chaos. Yung chaos pala yung narang nila doon. Okay, copy. Apak. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok ka. Okay, miss base. Tara, takbo tayo. Agagi, pa-miss na lang si Spag-Base, di naabot. Pitikan na lang ako ng isang miss kay Spag-Base. Macro. Angat lang, sa taas lang. Okay, sa taas lang, best buff sila at boy. Okay, dito lang ha. Tara, silip tayo mid boy, pamid. Tara, bababa tayo boy. Habol na dun. Tara, dikit na, baba. Dali, no, ready. 1. Up. Okay, angat, ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, IC boy, after 1 na IC ha, ready, slow up. Wala na, wag nyo nabulin yan, Gok. Wag mo nabulin. Ayun, chain. Ready, 1. Wala na, wag mo nabulin yan. Nandiyan na sa taas eh. Macro. Okay, macro base, macro. Okay, dito lang. Tara, macro, angat. Pag-angat ka na. Ito, ready, combo, up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy, dagos sa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy, IC isa pa, sync nyo, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Angat kanan. Macro. Nice. Ando nang ubos natin doon, bes. Okay, dito lang. Papamit tayo, pre, ha. Compress, ha. Wait lang, Gok, ha. Papamit tayo. Nabi kasi kami ni Bugok, bes. Macro. Boy, napakadali nyo. Ayun, Ito lang, ito. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. IC after chain. Wag niyo na bully. Ubus na base. Papar tayo. Tara, 3 to. Napar tayo, pre. Tang, sarap nun mga kaya. Macro, dito lang sa taas, base, ha. May burat sa baba. Dito lang sa taas. Sige lang kita. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Pa-portal, boy. Pa-portal. Ito, ready, 1 up. Ready, combo. Tara, atras na. Chain up. Atras na, boy. Atras na muna. Tanganin, pre. Macro. Buto matras sila, boy. Umatras sila, eh. Tangina dito lang. Dali. Ambutan natin. Papail tayo, ha. 3, tara, pail tayo, pre. Pail. Dali. May burat dito, pre. Wait lang, Gok, ha. Okay, pasok ka, Gok. Abante ka dito kung kaya. Tara, baba na. Ito, ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, linis ha. IC after chain ha. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up.
Ready. Chain. Up. Ito sila GIC. Atras konti. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC. Atras konti. Tingin macro. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, dito lang. Macro. Angat na maki. Angat na. Langanin na boy. Puro ko sakit boy. Langanin. Macro, pamit tayo, pre. Pamit tayo. Sunduin na natin sila, bis. Macro. Ilang. Ay, tara, baba. Ito, pagkain, oh. Baba. Ito, ready chain. Up. Okay, macro. Ay, gago, hindi namatay. Macro. Ready, 1. Dikit lang. Ready lang. Ready, 1. Up. Macro. Pamit tayo, boy. Pamit tayo. Nasa area yung Nasa area yung PS. Angat mid. Elis mo na. Yun, nakahabol sila, pre. Ayun, ready. Tara, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Iubusin natin yan, pre. Kahit nakabigay. Isa pa. Ready. Likod. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay. IC boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Aray mo. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ano, dad? Sige, makisali na lang kayo dyan, boy. Sige, dad. Sige, singkan mo next yung combo ni dad. Sige, combo mo, dad. Okay, singkan nyo. Tapos labas na kayo dyan sa kabilang side, sa gilid dyan, ha. Labas na kayo dyan sa gilid. Nakapul kayo ah. Titigil ko. Okay, labas na kayo dyan sa gilid, bes. Hindi ah. Okay, copy. Up to kay Madam Hilda. Pakar. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok ka. Ay, gago, namatay si Madam Hilda, bis. Okay lang. Okay, dito lang, tago lang. Lalabas tayo, pre. 3, 2, tara, labas tayo. Apak, nakatago tayo, nakabihay tayo na, no? 3, 2, 1, tara, pasok, El. Pasok, MH agad, bes. MH dito, pitik, tara, takbo. Tao, nabihay pa ako, boy. Ako pa napindot nun. Hindi, nailalabas ko kasi ng portal, bis. Dito lang, sa taas lang. O, pag umangat ng ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa. Okay na. Takbo mo na, Nix. Okay na. Gagod. Dahil pang basag dun. Hindi, nakabigay kasi ako, pero hindi nailang ako marap. Apak mid. Sila na, ya. Apak mid. Apak El. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok, El. Putang ina mo. Sige, okay lang yan. Bante. Okay lang yan. Ito, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC box, isa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ba't sila lang, no? Ready, chain. Up. Bukod. Takbo nyo na, bes. Takbo nyo na, boy. Takbo nyo na yung nagpapa-M na ba? Nakabukod, no? Pakar, bes. Pakar. Sabay ko muna, pre. 3, 2, 1, tara, pasok, Tara, MX base. Tara, takbo tayo, pre. Takbo lang. Kanan. Taas kanan. Ikot tayo, pre. Sige lang, babs lang dito. Sige lang. Macro, ikot tayo. Tingin macro ko ba? Hindi dyan. Macro. Pwede tayo, pre. Sige, macro. Uy, gago. May pinatay si Nixie dito. Ito, sa baba, oh. Tangina, may nag-iiyutan dito. Tanga, pre-kill, oh. Gago, naghihil-hil lang, boy. Tara, macro. Baka may mabunggo pa sa dipota. Uy, gago. Ready, combo, up. Gagawa niyo dyan. Tara, macro. Sinarin mo, mga baliw. Dito lang muna, boy. Wag niyo silipin, pre. Ito lang, may burat dito. Ewan ko lang kung isa lang to. Tara, galaw. Tara, macro. Isa lang yata to. Portal. Ready, chain. Up. Double 9, pre. Tara, macro. Baba na. Angat. Mali. Macro. Taas. Tara, ikot tayo. Pamid. Up, dito lang muna, bay. Dito lang muna.
Okay, dito lang muna. Papail tayo, babalik tayo, pre, ha. Tara, Mirador tsaka Burat to, ha, sabay, ha. 7. Tara, tulak na pa portal, boy, pa portal. Yan yun na yun nasa baba. Pa portal, magkaklasing na to, boy. Tara, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC, boy, after chain. IC, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Tulak, ang ganda natin. Ready, chain. Up. Oh, bantel, balik na, pinanggalingan. Likod, ito, chain up. Ready, 1 up. Oh, makro. Tong, ino mo, wasak kay dad, oh. Tong, ino, sarap, po. Makro lang, bis. Makro lang. Tara, pamit tayo, pre. Pamit tayo. Hintayin ko lang tumawid yung KS, pre, ha. Wala mo nang bababa, ha. Taas lang lagi. Lagi. Oh, papar tayo, pre. Papar tayo. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC ba? Isa pa, ready, 1. Wala na. Gago, nakarami tayo dun, boy. Di ako balis dito eh. Ah, naka-BA ka ba? Apakar. Apak mid. Ay, naglag ang puta. Apakay, best. Apakay. Kaya 3, 2, 1, tara, pasok. Wala, nasa araw. Yes. Okay, MH, boy. MH. Takbo kaliwa, boy. Takbo kaliwa. Gago, na-cancel yung MH ko. Ay, yung light speed ko. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC, boy. Isa pa, ready, 1. Up. Atras nyo na, Maki. Command mo, Maki. Gago, wala nga ako din na-cancel yung LS ko. Gago. Wait. Sorry, akin. Apakar. Gago, na-cancel kasi LS ko, bis. Salab. Apakar. 3, 2, tara, pasok, Ar. Pasok, Ar. Tara, MH. Tara, takbo tayo, pre. Takbo tayo. Takbo tayo. Makro lang. Ready, 1 up. Ready, chain. Up. Kaliwa. Ready. Di up. Okay, lins na lang. Angat tayo. Sa taas. Dito lang. Yan lang, bay. Dito lang, may MH ka na, bay? Wala. Pitikan nga ng MH si, Maki, boss. Compress. Tara, 3, to, tama, makro, boy. Ito, may kill dito. Ito, ready, chain. Up. Gago, nag-SP. Tong, ina, damot. Oh, balik, boy. Balik. Tong, ina, nahabol din kasi ng ano, boy. Makro. Kabilang side, pre. Balik. May nakita. Easy na yung damis, oh. Dito lang. Tara, baba. Makro. Gago. May kalaban ba, boy? Wait lang. Naglag ako, bis. Boy. Tara. Baba tayo, boy. Baba na. Okay na. Nagmalaw. Okay, sorry, akin. Makro, papamit tayo, boy. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC, boy. After chain. IC, isa pa, ready, 1. Up. Ready. Oh, tangina nyo. Tatangan nyo talaga. Pa-easy daw. Wait lang, easy ko lang to, bes. Wait lang. Dito lang, bes, ha. Dito lang, makro ko lang. Tingin lang sa makro ko. Titignan. Papar tayo, pa. Ay, ito, gago, may nagbobosan to. Ready, chain. Up. May nagbobosan, bes. Makro. Gago, nasa mid ulit, boy. Makro. Compress kayo, Nixie. PSP. Okay, dito lang. Dito lang muna, bes. Papa L tayo, 3, 2, 1, tara, angat. Tong. Wala, angat dito, boy. Makro ko, tingin sa makro ko, boy. Nabugaw, nagpamid. Pumasok si Tupac sa Elvis. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, IC ba, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Tong, ina mo, ako na lang pala. Takbo na, Jer. Ganda, no? Sige. Hindi, nakatagos kasi ako, bis. Sorry. Apakar. Lumalapit tayo eh. Apakar. Slow, 3, 2, 1, tara, pasok. Up. Okay, Miss Best. Tara, bante, bay. Akin. Mali. Sa kaliwa. Angat sa kaliwa, bay. Ang ina, tumatalon ako. Makro lang. Nagte-teleport ako, bes. Pag ano, in-spam ko yung alt. Okay, pa-easy ako, bes, sa mga EPS, ha. Pamit tayo, pre, ha. 3, ito, tara, pamit tayo.
Oh, naka 46 skill na ako. Makro lang, angat lang. Dito lang sa taas, dito lang sa taas, dito lang sa taas. Wala pa kalaban dyan eh. Papers na nasa L. Ito, balik tayo, balik tayo, balik tayo, balik tayo. Papa-R to eh. Papa-R tong burat. Taas lang, taas lang, taas lang. Nasa labas pa yung mga tanga. Okay, dito lang, taas lang, taas lang, taas lang, taas lang, taas lang. Taas lang. Tong ina mo, pumakasok si Tupak. Tara, pamit tayo, pre. Pamit tayo, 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 pamit tayo. Okay, makro, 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 makro. Baba, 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 baba. Baba, portal, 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 portal. Ito, atras, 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 atras. Di pa double boy. Atras, dito lang ha. Makro lang, tutulak natin to ha. Dali, 3. Sabay-sabay, 3, 2, atras, tulak, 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 tulak. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, after chain na isa pa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ay, si boy. After chain boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ito yung hunting ko. Ready. Makro, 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 makro. Emitsan nyo, emitsan nyo, emitsan nyo. Para makatakbo tayo, pre. Tara, takbo tayo. Kanan, tas, kanan, tas. Ay, kaliwa, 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 kaliwa. Angat sa kaliwa, boy. Angat sa kaliwa muna, pre. Nasa right yung ano eh. Angat, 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 angat lang. Dito lang, dalawa lang yan, dalawa lang yan, dalawa lang yan, dalawa lang yan. Ah, dito lang ah. Dito lang, dito lang. Ah, tara, papail tayo, pre. Atrito, papail tayo. Makro, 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 makro. Makro lang ah, sa taas lang, bis, sa taas lang, sa taas lang. Di ka na naman nakikita yung mga berador. Puta. Dito lang, pre, dito lang. Tara, makabila na tayo, pre. Kabila, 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 kabila. Dali, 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 kabila, kabila. Takbuhan nyo, pre, mga naka-BA tayo eh. Takbuhan nyo muna, takbuhan nyo muna, takbuhan nyo muna. Naka-BA kami, bis, naka-BA kami. Hindi, hindi habol yan. Hintayin ko yung berador boy, ay yung ano, berador. Dito lang, dito lang, dito lang. Wala, wala, wala. Okay, tara, paportal tayo. 3 to, tara, paportal tayo, pre. Tara, ayun, 1 up. Atras, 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 atras. Atras, oh, makro lang, makro lang, makro lang, makro lang, makro lang. Tara, papa, lipat, lipat tayo, lipat, makro, makro, makro. Ikot tayo, pre, ikot tayo, ikot tayo, ikot tayo. Eh, makro boy. Makro, makro, tang, ina talaga ng mga tango. Nag-PK na lang sa labas, oh. Makro boy. Okay, makro lang, bis, makro lang, makro lang. Makro lang, makro lang, makro lang. Ito lang, wala pa dyan sa loob, pre. Nag-PK sa labas yung mga chuplets. Dito lang, boy. Tara, silip niya tayo, boy. Pa-R3 ito, tama ba? Hindi, kahit ano yan. Hindi mo rin. Wala pa pumapasok eh. Atras. Wala. Wala pa rin papasok doon. Makro. Tara, makro. Makro. Tingin sa akin, pre, ha. Okay, makro dito. Magrarambulan sa... Okay, LS dito, bes, ha. LS dito. Ina ng mga tanga, hindi na pumasok, no? Tara, MH sa bes, ha. 3, 2, 1, tara, galaw. Galaw. Tara, klaseng dito sa Elbes. Makro, baba. Baba. Ayun, no? Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, change. Up. Ay, si boy, atras muna. Isa pa, ready, 1. Up. Palag, ready, combo. Up. Wala na, boy. Ready. Oh, wala na. Dito lang, patay kami ni Dad eh. Okay, ikot muna kayo, bes. Ikot kayo. Ikot kayo, punta tayo pa mid. Apak mid tayo, bes. Pero mid. Apak tayo mid. Andiyan si Madam, sinundo ka na guys. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok mid. Okay. MH. Tara, makro. Angat sa kaliwa, pre. Angat sa kaliwa. Oh, yeah. Ah, ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, ayun nila hindi naman lumalabas sa ready, combo. Up. Sayang. Sorry. Wala kasi time maps eh. Naunang patakbo ko. Akin. Apakar, boy. Apakar. Apak mid. 3, 2, 1, tara, pasok mid. Pasok mid, 8. 7. Labas. Apakar, boy. Apakar. Sige. Apakar. Okay lang, dos. 3, 2, tara, pasok, ar. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Tara, galaw, boy. Ready, 1. Up.
Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Icy boy after combo. Isa pa. Ready. One. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready. One. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Wala na akong kasabay dito. Makara. Atalis nila ba? Grabe. Nakatagos kami, layo niya. Sorry, na-late ako pa. Wait lang. Apak mid boy. Apak mid. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay. Tara, angat sa kanan boy. Angat sa kanan. Binigay ako boy. Nabiya ko. Dito lang. Paising ako kay Madam Hilda, pre. Tara, papar tayo, A3. Tara, par tayo. Ano, kung nasundan na nila yung pagka. Ito, baba. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, aim. Up. Gago ka lang nakatalikod eh. Icy boy. Siya pa, ready, 1. Up. Andiyan ka sa harapan, may BA ka gago. Gago nakatalikod kasi doon nakaharap boy sa Reapers. Sa main natin. Kaya wala, kinakombo ka na lang, no? Apak mid. Apak mid. 3, ito, tara, pasok mid. 7. MS boy. MS siya. Tara, 3, ito, tara, bate. Habol. Habol, baba, ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tigluyo, pagbiyo. Icy boy, ready, combo. Baba, combo, up. Ready, chain. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Icy boy, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Makaro. Busta. Makaro. Dito lang. Nahabol sila ng Chaos Boy. Gusto sila umapak. Sino? Tara, MS mo na dito, boy. Makaro ka. Nag-aabulan sila, pre. Dito lang. Makaro. Pamit tayo, boy. Ito, ready, chain. Up. Makaro. Patay yung pre. Hindi namatay. Naabot ng ASP. Wait lang, boy, ah. Wait lang. Bababa yung Birador, pre. Hintayin lang natin dito. Makakatakbo yan, eh. Dito lang. Wala. File tayo, pre. Makaro. Ito, likod. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy boy. Isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Tang ina, isa pa, ready, 1. Up. Sino ba kasing matindi? Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Naka-BA kasi ako. Boy, tang ina. Puro cancel yung 5 ko sa'yo, bis. Bait nung nag-reso sa akin. Puro cancel yung na ano sa'yo. Asan kayo, boy? Okay kayo dyan? Mid. Bakit? Apak mid. Hindi clear. Dali, 3 tara, pasok mid. Ako pa Tara, 3 to, tara, takbo. Kanan. Ay, baba. Nasa baba pa sila, no? Baba. Kaliwa, pre, pagbaba. Kaliwa. Ito, wag muna. Dito lang. Nakabi ako, pre. Likod, ito, ready, chain. Up. Makaro. Dito lang, ha. Dito lang. Tara, 3 ito, tara, sunto tayo. Wag. Busta sila, boy. Tara, dito lang, hagdan lang. Dito lang, tara. Tara, 3 ito, tara, ready, 1, up. Ready, combo. Kaliwa, combo, up. Kaliwa. Ready, chain. Up. Icy boy, after chain, sa pa, ready, 1, up. Ready, combo, up. Wala na, Maki. Takbo mo na, Maki. Okay, laban mo na lang, Maki. Kaya pa ba? Ilabas mo, may portalan dyan sa may gitna ng building, boy. Pagitan. Grabe. Pakil. Di ko kasi nakikita, bis. Ipit. Pakil. Hindi clear. Pakil. 3 ito, tara, pasok, L. 8.
KMH. Tara, 3, 2, 1, tara, bante. Bante. Wait lang, di ako mapagbukas ng box. Angat. Angat. Dito lang, huwag niyo pasukin. Dito lang. Tara, 3, 2, tara, pasok. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready. Patayan, boy. Patayan. Makro. Balik. Yan. Balik. Pa-portal, boy. Pa-portal, balik. Magkaklasing tumburat. Tara, makro. Ito, ready. Chain, up. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. IC after IC pagbagsak ka. Ready. Chain, up. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. IC pa, IC. Isa pa. Ready. Combo. Chain. Up. Ay, nandito kami, boy. Wala na. Labas na. Nandito pala kayo. Diyan pala, Kiyos. Hindi mo naman sinabi. Hindi ko man nakita, boy. Nareso ko sa likod, eh. Apak mid. Nareso ka pa. Andun pala, Kiyos. Hindi mo sinabi. Apak mid. Apak mid. 3, 2, 1. Tara, pasok mid. Gago, naiiwan si Spag bis. 8, 7, 6, 5, 4. Makro ko, ha. 3, 2, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Labas na. Nakapatay ka na. Inabot ka? Hindi, di ba ako? Namatay ka sa depota. Apakil. Apak lang, ha. Apak lang muna, pre. Wait lang, walang bird cheese pag, eh. Gago chocolate na ito. Apak lang. Okay, mag-CS repeat kayo, boy. Di naman tatama yan, eh. CS repeat kayo. Easy ko kayo. Di tatama yan. Apak lang, L. 3, 2, tara, pasok. May sapak sa ulo yan, boy. Pasok. Di naman tatama yan, pre. Okay, tara, galaw tayo. Diba? Angat tayo kanan, pre. Angat. Babs tayo dito, pre. Babs muna. Tara, par tayo, pre. 3, tara, par tayo. Makro. Yan yun na yun, boy. Par tayo. Tara, baba. Pwede, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Makro ko lang. Sa grass lang, ha. IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, makro. Wala na tayo LS, boy. Dito lang. Ayun, oh. Tutulak ka, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy. After chain, oh, atras muna. Ayun, oh, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Takbo nyo na hanggat may natitira pa kayong paa. Abuling ka talaga niyan, boy. Hop, ya. Apak mid. Apak. Ganyan. Ikaw talaga mapansinin doon, gagi. Apak. Sige, easy. Ay, gago, tumagos. Mag-easy kayo, pre, sa labas. Mag-easy kayo, boy, ta CS. Hindi tatama yan, boy. Apak lang kayo, boy. Hindi tatama. Swordsman yan, eh. Mag-CS kayo, boy. CS. Kahit CS lang, boy. Wala nang ibang buffs. CS lang. Tas easy ko kayo. Hindi na tatama yan. Tara, apak L. 3, 2, tara, pasok. Okay, MH, tara, takbo. Takbo na. Angat. Light speed lang talaga bibitaw natin doon, pre. Dito lang. Gok, wag ka mag-double buffs, Gok. Okay lang, kahit wala muna kaming BL. Para di ka naiwan, bes. Light speed lang, boy. Isang buffs lang tayo lagi doon. Light speed MH. Takbo tayo, pre. Dito. Sino nilalaro niyo dyan sa baba? Sino yun? Report niyo, boy. Para alam ko kung papababain ko, bis. Makro. Ito, ino mo. Ito, pagkain, no. Patay mo na yun, Nix. Nix, sa'yo na yun. Ikaw na Ito. Madaming pagkain, already. Ay, ino. Dito lang. LS muna. MS muna tayo. Tara, kaya na ni Nix yan. Tara, tawid. Ito, hindi naman naka-opreso yan, no. Testing mga Madamilda, reso mo yan. Para pwedeng reso ni Nix, eh. May makro lang, boy. Dito lang. Tara, baba. Ready, chain up. Babay, susan.
Baba. Reported na, ready, 1. Up. Okay, baba pa. Si, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Si 08. Ready, 1. Up. Maiski. Ready. Makro. Wala na. Namatay na nakatayo. Makro lang, boy. Makro lang muna, base. Makro lang. Sige, 40 minutes po. Nakarami tayo, boy. Tara, makro. Ito, burat. Ito, Birado. Ready, 1. Up. Ready. Makro, chain up. Ready. Combo. Up. Makro. Ito. Ready, slow up. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ubus na, makro. Ito, chain up. Sige, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Sige, ready, 1. Up. Takbo muna, Maki. Takbo muna, boy. Takbo muna. Nahabol din na kasi ng Reapers yun, boy. Hindi lang agad kayo nakapesto boy sa Reapers. Kaya ubusin yun. Tayo, papatay ako. Papatay ka ba? Wait lang, hintay ka namin dito. Easy kayo, boy. Mag-buffs kayo sa labas, best. Mag-buffs kayo, mag-easy, tsaka ano kayo. Ayun, easy CS kayo, boy. Kahit wala nang rebit, pre, di natatama si Chocolanay. Slow ko pa yan, eh. Gago, iba na yung slow ko, pre. Yung trust. Patayin ko, eh. Tara na. Okay, slow. Andiyan ka na ba? Apakar. Apakar, dali. Apak mid. Apak mid, 3, tara, pasok mid. Sado. Okay, MH nyo. Sige, mabagal pa loading niya. Kaliwa nyo muna, pre. Wala tayong buffs, boy. Kaliwa. Huwag nyo harapin. Wala pa tayong buffs. Dito lang, best. Dito lang. Isin nyo lahat. Is ko lang si Banya. Wait lang, ha. Papail tayo, pre. 3, tara, pail tayo, boy. Ito, ready, 1. Up. Yung una mo, kayo mag-SP, boy. Makro. Ito, ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Naunahan namin kayo dyan. Tangin mo. Angat. Please. Angat. Ina dito. Makapot. Sabi ko, iwasan nyo yun, eh. Makro. Dito lang. Stage, oh. Atras. Akatin kayo dyan, boy. Atras. May slow kayo, pre. Takbo lang, boy. Takbo lang. Ito nyo, bahala kayo dyan, Tupac. Makro, ikot tayo. Anix, oh. Kill ulit, oh. Makro, kabol pa kayo sa amin, ha. Ito, combine mo na to, Maki, oh. Puring ka yan. Gago, nabawasan nila tupak yun. Hindi ko lang nagsalita. Pinain sila, gago. Wait lang, Nimrod dyan, bis. Naka-BA ako. Wait lang, remis tayo, pre. Wait lang. Makro. Wait lang. Wala mo na bababa, pre, ha. Galaw lang kayo, boy. Kaya na boy. Wait lang. Tara. 3, ito. Tara, katawid na, boy. Ready, 1. Ayun, no. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Sa likod mo na, ha. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Makro, angat. Gago tayo na hinahabol. Pansin nyo? Ay, na yung Mugi, oh. Kill, oh. Mix. Tama ba? Free kill yan, boy. Free kill yan. Makro. Galaw muna tayo, bis. Dito lang. Patawirin nyo. Huwag yung tignan, boy. Patawirin nyo. Harap sa atin yan, boy. Abulin tayo yan, bis. Makro lang. Sige, makro ko lang. Galaw lang kayo sa makro ko. Nakuha lang ako. Okay, tara, makro. Tara, katin natin yung likod, oh. Miss mo na. 3, ito. Tama ba? Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy boy, isa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Dikit lang kayo, boy. Huwag sariling combo, boy. Dikit. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, Icy boy. Icy. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Makro dito, dad. Takbo, compress. Emis pa. Takbo muna, mamaya, boy. Wala pang mga buffs, boy. Bagong reso din ako, eh. Makro, dito sa taas palaga natin, boy. Bagong reso lang ako, eh. Dito lang. Namatay ako, bis. Makro. Tara, cut natin, boy. Tara, ready, 1.
1. Oh, ready, slow. Up. Ready. Atras na. Mabilis lang sila dyan, maubos boy. Atras na. Ito, ready. Chain. Up. Atras na, after chain ha. Tang, ina mo, ready. Atras, takbo nyo. Nakagago, nakaliban ako, bis. Lalabas na ako, boy. Labas Takbo, labas nyo na. Sorry. Gago, sino wala sa party natin? Na-DC ako, boy. Ano ba? Putang na talaga ako. Sino wala sa party? Pagkaka-update to. Si Spag nawala. DC. DC rin ako. Tangin ng DC ka rin? Sige lang, babs lang kayo dito sa labas. Baba ka, Gok. Mag-babs ka para di ka namamatay sa labas, bis. Kahit yung evasion lang, i-babs mo, boy. Hindi mo kailangan patayin yan, bis. CS lang kayo, boy. Hindi mo kailangan patayin yan. Yung plus evasion lang, di natatama yung pre-swordsman yan. Para makapak tayo maayos. Dito lang, wait lang, boy. Okay, dito lang. Galaw natin. Duling si. Asa ka, Maki? Nandito kami sa labas. Reloading. Okay, sige, antayin ka namin sa nurse. Okay, antayin ka namin sa nurse, boy, para isang ano lang tayo. Ito ako sa nurse. Loko pa yan si Chocolanay. Nandito nga ako sa nurse, boy. Ito nga ni... Tara. Apak mid. Apak mid, dali. 3, 2, 1, tara, pasok. MH, boy. Tara, takbo. Nagtawag na ng kasama, boy. Kanan. Angat kanan. Sino na boy? Gago, na-BA pala ako. Wala ako. Putang ina, dito lang. Hindi ka naka-BA? Sige, pang siset ko na lang to. Tara, 3, 2, tara, par. Dito lang muna, boy. Dito lang muna. Okay, dito lang muna. Tara, 3, 2, 1, tara, baba tayo, pre. Baba tayo. Kaliwa, ito, si, ready combo, up. Ready, 1, up. Ready, chain, up. Makro, isa pa, ready combo, up. Ready, 1, up. Wala na, sakto naman yung cooldown kasi, boss. Makro lang. Patay bin mo pa kami. Isang slow lang mo. Lang, boy. Gago, nagsisit sila, boy, oh. Nakalahati nila yung buhay na sit, no? Dito lang. Bababa yung KS, boy. Dito lang. Sagdan, ah. Atras, boy, pag may bumaba. Tara, angat muna tayo, pre. Angat. Kanan, ah. Kanang hagdan, ah. Makro ka. Tingin makro ka. May makro ka, boy. Okay, dito lang. May burat sa baba, bes. Ito, pamid. Lumipat sa mid, boy. Putang ina talaga. Up, dito lang. Dito lang muna, boy. Nagdadalawang isip pa sila, isa sila papakain, eh. Tara, papaar tayo, 3, 2, tara, paar tayo. Pa-easy daw yun, bes. Wait lang. Par muna, par. Tulak, portal. Ready, combo. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, change. Up. IC, boy. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, change. Up. IC, boy. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Atras na, makro. Baka naman, pwede ako pa MH, please. Nareso nyo ako, tas iwan nyo ako parang tayo, ah. Makro, papail tayo, pre. Papail tayo. Tatakbo tayo, pre. Okay, makro. Tawid kabila, boy. Tawid kabila. Okay, tawid kabila, boy. Papail tayo, bes. Dali, bababa tong birador, eh. Dito lang. Ang dahil na iwan. Okay, light speed lang kayo, 3, 2, tara, pa-portal. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, after chain na, ready, slow. Up. Ready, 1. Up, likod, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Makro ko, boy, ready, combo. Up. Aray pa dito, ready, chain. Up.
Wala na. Tangin na, iwalay tayo mag-i-skill boy. Sabay-sabay nga tayo nag-i-skill boy. Kanya-kanya naman tayong isa. Kanya-kanya. Karama. Hindi nasanay kasi sila sana may par tayo. Makara. Ito, ready chain. Up. Ready one. Up. Bagby ako, pre. Putang ina mo, bumalik sa in. Putang ina itong mga gakupal na to ah. LS dito, pre ah. Wala na. Bumalik sa il. Ayun, kill sa baba oh, next oh. Dito lang, pre. Dito lang. Tiniksi lang, pababain nyo. Ayun oh, free kill oh. Ayaw mo. Free kill yan. Sige, wag ka sumabay sa amin, bis. Gago, mas makakarami ka dyan, boy. Yung pa ganyan. Ito, chain up. Ito po. Tong ina nagdate. Wag na. Nagde-date yan. Kaya na ni Nix yan. Dito lang. Borat na nasa portal. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Baba, portal. Wag. Joke lang. Mukhang burat lang pala, hindi pala burat. Okay, dito lang. Wala mo nang bababa, pre. Kala ko burat, mukhang burat lang pala. Sorry. Ayan, legit. Tara, 3, tara, baba. Ready, chain up. Macro ito. Ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, slow. Up. Icy boy, ready, chain. Up. Ready, one. Up. Ready, combo. Up. Putang ina, nalikuran kami, Maki. Napitan, Maki. Wala, nalikuran kami. Nandun na pala yung ano, boy. Nimdogs. Rapakar. Rapakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay lang. Labas tayo. Nandiyan pala kayo, boy. Apak mid, apak muna, bes. Apak lang. Dali, spag. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. 8. Okay, takbo agad tayo, bes. Takbo agad. Gago, wala na ako. SU, Maki, meron ka ba dyan? Wala lang. 2 minutes, boy. Angat. Balik. Wait. Takina mo nandyan sila. Takbo. Kita sa mata. Kita sa mata, pre. Ay, dito rin ako eh. Saan namatay sila? Namatay yung FPS natin, pre. Tara, macro. Pahil tayo, pre. Tayo na habulinan, boy. Tara. Tara, paportal. Tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, atras boy. Isa pa, ready, combo. Up. Wala na. Takbo na nga. Ano na pala? Tayo na bully niyan, boy. Gago, nareso ko, pre. Sama ng ugali. Apakar, bes. Apakar, 3, 2, 1, pasok. Damage. Bante tayo, pre. Abante na. Kanan, kakatin natin, pre. Kanan. Madali yan dyan, eh. Dito lang. Ayun, oh. Ayun na. Macro. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Icy boy. Isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, Icy boy. Isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy boy. Isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy boy. Sige, laban nyo lang, gago. Nice chin. Wala na, tuloy, gago. Tuloy ba yan? Wala nang oras.